次に3番乗り場に参ります電車は5時53分発普通湖西線和邇行きです。電車は8両で到着します。普通黄色矢印のつり下げ札3番から10番で2列に並んでお待ちください。The train arriving at track 3 is the local train departing at 5:50 bound for Wani via Kosei Line. This train consists of 8 cars. Boarding locations are indicated by yellow arrows and numbers 3 through 10. Please form 2 lines to board the train. まもなく3番乗り場に5時53分発普通湖西線和邇行きが8両で参ります。危ないですから黄色い点字ブロックまでお下がりください。3番乗り場に電車が参ります。ご注意ください。